Астар фронт адыгының бұл юнәлешендә инде бер тәүлектең тик караңгы вакытында гына егетләрнең позицияларына барырга мәҗбүр. Әлбәттә, бuna бик алыс түгел безнең фронт якын гына. Әмма ләкин без үзебезнең теләгән теләкләребезне тормышка ашырырга тиешбез. Бүген барып йетеп, егетләрне күреп, аралашып, бүтәндә кузгалырга тиешбез. Исән һау сорашырга язам. Ошондой шарттарда Рәсүл Карабулатов менен концерттар бирге туура келет. Рәсүлгә һөйләп үтәле, бундай шарттарда концерттар бергәнең булдымы алга? Бунда буга тиклем. Юк, мен бәләкәй ниләрдә булган бар, ниндәйдер теге хаунсылар, трактористлардың менендә выступлениеләр бар. Сәгышәгән бар. Менә бунда хәрби нәйдә часта машайтып böyle hukuş bargan oranda şunday blindajda konser koygan ýöne böyle stapy. Men onlarga albatta buna bugün bik telep mana şunday özümden seçti. Suraşyda oýuşturgym kele, öýleşke kele mana munda mana ýakdaşdyra. Ýakdaş öte galdyk. Men gaýatda. Fedir ninde oldu? Yormanta. Munda бар бөтәле Башкортстанның егетләре күп хәтбәйтә. Менә нимәгә бу бик мәртәбәле концерт, чөнки улар үзләренең туган илләрен хагынып, үзләренең ерләрен, якындарын, хатындарын, балларын, әсәйләрен, туган илен, туган моңын хагынып, шунда ил хаклап яткан егетләр, улар геройдар исәнсендә. Шуңа монда концерт кыю ol ikilete birincisinden savaplı, ikincisinden ol buna tarihte kala turgan. Ol konserttin ilinseligi nimeli? Doğan ilge hüyü, doğan ilde hagınıl, doğan ilgerдің mаңдарын hagınıl. Aralaşu ol kişinin in көңілге тейген ol. Концерт очень душевный, как бы, ну, охота услышать своих суфы из Башкирии, как бы, ну, видеть земляков тоже как бы приятно. Время сколько прошло, практически 1,5 года, как мы здесь. Buna bizden legendar геройыбыз 7-12 Башкорт кавалерия дивизия командиры, легендар командир
Біз бәлекәй сақтан ошо йырды йырлап үстек. Мына мин уйламагайным тарихта мына ошо айтып гомеремдә килеп легендар шәхестең геройдарса һәлак булган урында булырмын дип. Шуга мен был ошолай монда килүемә бик горурланам, чөнки ул безнең милли героебыз Шайморатов генералдың һәлак булган геройдарса һәлак булган урына. Мына был бик тарихи шәхес, бик тарихи урын. Һәм бына был язуды соқып ташка безнең Башкортстандың халык шагыйры Рәми Гарипов мына ошо ташка соқып язган. Бөек Ватан һугышында фашисттар менән безнең халкыбыз һугышкан һәм еңгән, һәм әлеге көндә безнең егетләребез шулай ук бына фашисттар менән әле алыш алып баралар. Был шулай ук тарихи мына бүгенге көндә безнең егетләребез тарихи вакыйгалар исендә кайнайдар. Шуга мен үзебезнең егетләрне, үзебезнең республика җитәкчеләрен, Ради Фаридович Хабировты мына ошо айтып үзебезнең егетләребезгә һәр вакыт ярдәм кулы һузып, егетләребезне ышанычлы адымдарга алып барган өчен бик зур рәхмәтлемен. Расылага мына әйтеп үтәгән мына һәргә ошо сәнгать кеше буларак, иҗат кеше буларак ошо махсус хәрби операция биләмәһенә килеп етергә, егетләрне күрер өчен нинди егетләргә көс булып тора? Сәбәбе нимә әле аның? Әлбәттә безнең егетләрнең шунда әлеге мәлдә үзебезнең җиребезне, илебезне хаклап яуда катнашкан егетләрнең эргәһенә килү минем өчен олы горурлык кичерәм, чөнки ысынлапта нинди генә безнең тарихта булмаһын, Рәсәйнең тарихында безнең башкорт халкы һәр вакыт күтәрелеп Рәсәйне яклап сыккан. Һәм миңа этәргәс көс әлбәттә менә уларны килеп күрү, уларның рухын күтәрү, улар белән аралашу, уларга турай моң ишеттерү. Бергә үзебезнең Башкортстаныбызны иҫләп, хәтерләп, йылылык тойгыһы кисерүдән таләп килдем. Башкортстан полка. Артиллерия канонада тавышы фонында Курай моңы. Бында солдаттарга, егетләргә шундай бәләкәс кенә булһа ла, ләкин йылы һәм күңел яктан караганда зур кимәлле шундай концерт егетләр өчен айырылса зур әһәмияткә ия. Курай уйнай икән, димәк, солдат яшәй. Солдаттың хәрби рухы яшәй. Монда бөтә уңайлыктары бар. Монда печка тора. Иң нәйһе минең өчен мин музыкант буларак күңелгә бальзам булып ятты. Монда димәк
музыканы яраткан командир яшей бул блиндажда. Бүгін мына біз Башқұртстан полкі менен сұраштық. Бұл біздің япташ яугердер менен сұрашу болды. Бик матур аралашу болды. Концерт һәм аралашу бірге барды. Егеттер Башқұртстанға күп итеп сәлем әйттеләр, якындарына, тугандарына. Біз енді бүгін Башқұртстан жетекчилиги исеменен шулай Башқұртстанның башлыгы Ради Фарит улы Хабиров исеменен күп сәламдарыбызды yetkirdik һәм ошо сұрашуды матур итеп сұраштык, үйләштек, аралаштык. Корай уйнаным якташтарга, шугатлым Корай менен хагынгандар һәм әлбәттә без улардан сәламдарыбызды алдык. Блокнотка улардың исем шәрифтерін ядып, һәм кемгә улар сәламдарын yetkirәләр, телефондарын ядып алдык. Һәм мына кайткас, Алла бирһә Башкортстанга кайтып иткәс, без үзебезнең мына ошо улар язган сәламдарды уларга yetkерәсәкбез. Әлбәттә, үзебезнең егетләргә мына шу хатлы матур итеп караннар, концертта хагынгандар, башкорт, татар халык йырдарына торган аралашу булды. Хагынгандар һәм күп итеп үзләренең сәламдарын yetkерделәр. Концерт башланыр алдыннан гөрһелдәп ату тавышлары ишетә башлагас, әзрәк аптыраңкырап калдым, әмма ләкин егеттер мине ышандырдылар. Был инде безнең артиллерия, безнең нәйдәр теге якка, теге дошмандар ягына карай, фашистлар ягына карай дип әйтәм инде. Нәйдәрде ысыралар русча әйткәндә выход була икән. Мына шуны аңланым һәм әлбәттә мин топ гөрһелдәүдәр астында концерт куйганым юк иде. Һәм мына бүген беренче тапкыр мына шундай нәйдә шартларда концерт куярга туры килде. Әмма ләкин мына топтар гөрһелдәп тора, шартлап тора, егетләрнең кылдары кыбырланмай. Улар шу катлым өйрәнеп биткәннәр, мына ысым-ысымында улар ысым яу килде. Ошо алык араларда якын итеп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм барлык безнең хезмәттәшләр исеменнән әйткән килә Ради Фарит улына һәм барлык Башкортстан халкына зур рәхмәт. Ныклы ярдәм килеп тора. Һәр алда дигәндәй, ай дигәндәй гуманитар помощь килеп тора. Аны менә үзебез сатабыз, үзебез алып барабыз. Күп сәлам әйттеләр. Һәм барлык Башкортстан халкына күп сәлам. Исән һау кайтып сорашырга якын. Танылыклы артистлар келіп, концерттар қойып, дәртлендіріп, айтулары. Йөрәк ма еріп кеттіме бұлай? Еңіп қайтырға. Шулай. Зур рахмат әйтә. Яра, үдегізге рахмат. Мына шайтып, стойка болғаныңыз үшін, батырдар шайтып йөргәнегез үшін бізге рахмат. Башқұртстандан көп сәлем. Рахмат. Алла. Җиңгүләр менән кайтып сорашырга. Зур рахмат сезгә. Яра, үдегезге рахмат. Все, трәслә, хоть хәзер атакага инде. Башкортлар китте һугышка, атып калды киң Урал. Атунаты балдан бара, Шайморатов генерал. Шайморатов яудырынында дошмандарды көл иткән. Утаян майгылда батмай, бай батырда ир икән. Утаян майгылда батмай, бай батырда ир икән. Башкорт халкы тауган илдән тауды явыз дошманды. Бер тугандай үтәнеләр, изге ватаны кушканды. Бер тугандай үтәнеләр, изге ватаны кушканды. Мәсәләгә кайда бармаганда да шартлаулар нисек хәлдәрегез? Ана дөң аталар. Тегеләрдә, безекеләрдә аталар. Калайта өйрәнеп беттек. Кигезгән битендә. Шуга ату тавышына теге яшен-яшнәгән нема итеп өйрәнеп барыла. Шуга мана шундай нәйдә шартларда үзебезнең якташтар белән сорашабыз. Барыбер сорашабыз. Барыбер уларга үзебезнең сәламыбызды әйткерәбез. Давно я думал с ребятами встретиться,
пообщаться. И вот очень хорошо меня поддержал Азат Шамилович Бадранов, который здесь он постоянно находится. И организовали маршрут, и вот мы организовали встречу главы Республики Башкортостан Ради Фаридовича Хабирова, который всегда поддерживал и поддерживает наших ребят. И обеспечение со стороны Башкирии, наше правительство, конечно, это очень такой достойном уровне. Это все говорят, и все наши бойцы, земляки говорят. Короче, это. Давай, брат. Эйтип Треберла. Очень сильно стесняешь, конечно. Ничего, нормально. Перед своим взводом. Но это посвящается всем родителям, матерям, сестрам. Не знаю, получится, не получится. Получится. Огромное и когда старший брат, ветеран Чеченской войны. Вот я ему всю жизнь завидовал. Вот, хотел на брата походить. Ну, получилось так, что я призвался сюда. Вот такие вот дела. А как еще? То есть у тебя брат послужил таким примером мужества, да, и патриотизма? У меня один брат военный, самый старший не военный, потом идет военный, а второй ветеран Чеченской войны. Они у меня как примером идут всегда. Когда домой приезжаешь, на улице дети начинают здороваться. И вообще левые люди просто подходят. Можно как вас обнять? Я говорю, зачем? Ну, вы, говорит, свой. Я говорю, да. Давайте мы, говорит, вас обнимем. И все, начинается вот это. Приятно становится, тепло на душе. Конечно, конечно. Концерт очень понравился. Я еще и, кстати, спел. Надеюсь, мои видео выложат. Я посвятил эту песню всем женщинам, матерям, сестрам, женам, всем, кто есть. Я всем им посвятил. Спасибо им большое, что они нас ждут. Очень большое спасибо. Посвятил эту песню. И надеюсь, вы видео увидите, и все будет хорошо. Позывной «Самурай». Келдем Күйіргәді районынан. Іліккі вақыттанда чиновник болып, администрация, хакимият башлығы болып эшлеп йөрдем. Неме дип әйтергә? Түзмәенчә, янем күйіп, капыл итеп, тормыш юлымда бордым килдем анда һугышка. Минең эшләргә тиешмен. Мин болай гына тик утыру минең өчен түгел. Комментта яхшы инде, юлы, ну, монда эшләргә кемдер тиеш инде. Расул агайды күптән беләм, мин аны яратам, аның иҗадын, аның йырларын, Курайын. Менің ілекке дос, аны көріге бик шат болдым, хатта йөрәгіме йылы болып кетті. Рахмет, Расул ағай. Я очень доволен, что с вами встречаюсь, и Аллах Вельга, не первый раз, наверное, это будет. Я планирую в мае, может быть, еще нескольких наших товарищей, творческих друзей я приглашу, и мы
хочу вот опять-таки вот эту миссию повторить и с вами встретиться. Я хочу, самое главное, чтобы вы были живыми и здоровыми. Я вот этого хочу. Огромное спасибо за встречу. Вот в таком, ну, это поход на полевой обстановке. Вот так мы встречаемся, но мне все равно очень приятно с вами встретиться. Дорогие друзья, я хочу вам пожелать, самое главное, удачи и здоровья. И я вас жду с победой. Обязательно приезжайте, живыми и здоровыми. Мы встретим вас обязательно. Hun qanatıma him batır yeget kürke hay hinem menen yauda yengene batır yeget him kürke men qanatıma hun qanatıma him batır yeget kürke hay hinem menen yauda yengene batır yeget him kürke Зор қуаныш болып, Расул ағай бізге келіп түсті. Өздерінің концертімен битнет бізді шатландырды. Одан зор қуаныш болды енді. Бәтіп гуманитаркалар да келіп тұрай, Башкирияның и мына ошатып қуандырып концерттар да келіп түсі. Ең бірінші неме деп ойланың мына Башқұртстанның халық артистері келіп түсі? Ең бірінші Башкирияның концерт келеді, ең бірінші мен де көрдім мұнда ешімде тартып. Біздің мына заман батыры мына сөйлесіп тұрам. Менің үшін бек шатлыклы хәл. Мен оларға еңеу менен қайтқан деп айттым келе. Еңеу менен қайтығы дегеттер. Исән булыгыз, бар булыгыз. Һеҙҙең көтөп торған ауылда үҙегеҙҙең Башҡортостанда әсәйҙәрегеҙ, яҡындарығыҙ көтә. Шуға исән һау ҡайтығыҙ. Алла биһә. Һәм минең тағын да бер теләк бар. Мин майда киләм. Майда килгәндә шулай уҡ мине ҡаршылап торһағыҙ ошонда. Әлбиттә. Ярап, Маған беренсе болып келді, мына Расул қарап отыр. Зор рахмет. Егеттер бек қуанып алдылар. Шундай концерттар болса бек яқшы болады. Алдан тыңлай тұрғаның ба? Алдан сол телевизор ашағана, экран ашағана көрген болды қалай мына. Бұнда мына шақсан һеҙҙең өсөн келіп концерт қойыуы нисек мына эске хис тойғыларың инде үҙеңдең? Бик һәйбәт беҙҙең шул нейҙәр күтәрелеп менән настроениелар русал әйткәндә инде бик яҡшы. Biz tanып үткәндербез. Мына біз ферм позывной Пошаматлы деп әйтәйін енді башқұртса. Егет біздің яқташ Башқұртстандық бетінде. Нефтекамский егеті. Нефтекамский егеттермен біз елдан артық нейді Саратовта біз олардың алдында концерт қойғайнық. Онда болдың мекен, жоқ мекен? Караван хараймен. Шуға әйткім келе. Бұлай несек бұнда әдің бара хидмет. Хидмет әйбәт бара, ни в чем не нуждаемся. В принципе, все есть, обеспечение нормально. Башқұртстандан ярдам етелер ме? Гуманитарная помощь периодически приходит. За это спасибо. Руководители региона, всем причастны. Бір яқтан ойлағанда біздің Башқұртстан жетекшілігі Ради Хариш Хабиров бізге көп өтіп сәлем етті. Мен сәлемдерімді еттірем.
Мына әлбетте Башкортстан жерінен һәм мына һеҙҙең шайтып осрашыуға бик шатмын. Мына итән имен һаубығыҙ. Һеҙгә киләсәктә лә итәнлек именлек һаулык. Төрлө шаҡлар була. Ауыры да була, жеңіл дә була дегәндәй. Нормально була. Терпим, әйбәт. Ярар. Мин шатмын, ошолай итеп. Ошо шарттарда бирешмәй, үҙебеҙҙең рухлы егеттәр булып, еңү менән ҡайтырға яҡын Алла бирһә. Һеҙгә итәнлек һаулыҡ. Удачи һеҙгә. Давай. Победа будет за нами. Конечно. Всем привет. Гуманитар яҡтан сынап та беҙҙең республика шуғатлы ныҡ ярҙам итә беҙҙең егеттәребеҙгә, яҡташтарыбыҙға. Унан тыш әле рухи аҙыҡ та кәрәк бит әле беҙҙең егеттәребеҙгә. Ҡурай моңо, йыр, уларҙың яратҡан көйҙәре, йырҙары, туған илдәрен һағынған егеттәр өсөн ул шуғатлым кәрәк. Һәм минең ысын күңелем менән был концерт тулы залдар менән сығыш яһағанға ҡарағанда ла минең өсөн был ҡәҙерлерәк булды. Сөнки был осрашыу, һағыныу, бер-береңде аңнау, шундай теге моңға, һыуға сарсаған, үҙенең туған илдәрен һағынған егеттәр өсөн был шуғатлым кәрәк әйбер икәнен аңланым. Үҙ күҙҙәрем менән күрҙем, уларҙың мына нимә кәрәк икәнен. Ысынлап та улар беҙҙең батырҙарыбыҙ. Беҙҙең башҡорт халҡы һәр ваҡыт Рәсәйҙе яҡлап яуға берҙәм күтәрелгән. Беҙҙең ул тарихта шундай күп ваҡиғалар һәм шуларҙың бер нисәһен генә әйтеү ҙә етә, миҫал итеп. 1812 йылда Бөйөк Ватан һуғышында беҙҙең 32-гә яҡын башҡорт полктары ҡатнашҡан. Беҙҙең комдивтың исемен йөрөткән батальон бар мында. Был нимә тураһында һөйләй? Беҙҙең халҡыбыҙҙың яугир булыуы тураһында һөйләй. Беҙҙең халҡыбыҙҙың сыҙамлы булыуы тураһында һөйләй. Беҙҙең халҡыбыҙҙың ысын ир егет булыуы тураһында һөйләй. Бер регионда ла, мин быны айырым билдәләп үтәм, бер регионда ла беҙҙең республика һымаҡ үҙенең яугирҙәрен бөтә яҡтан да тәьмин иткән, шарттар тыуҙырған бер регионда юҡ. Беҙҙең ул йәһәттән Ради Фәрит уры ысын-ысынында атайҙарса хәстәрлек күрә ошо яугирҙәргә. Яугирҙәр үҙҙәре һәр бер осрашыуҙа рәхмәт әйтәләр республикаға, республика башлығына рәхмәт ошондай тәьмин итеү менән. Ул ысынлап та ул техника һәйәттән дә, аҙыҡ-түлектән дә, кейем, машиналар менән төрлө яҡтан, хатта утынын да китерәләр мында. Был ысын-ысынында атайҙарса ҡараш, йылы ҡараш һәм үҙебеҙҙең егеттәрҙе һәр ваҡыт күҙ уңында тотоу, улар тураһында хәстәрлек күреү. Мин ысын-ысынында тағын да бик ҙур рәхмәт әйткем килә. Ошонда көнө-төнө сабып йөрөгән, һәр ваҡыт беҙҙең яугирҙәр менән элемтәлә булған Азат Шамил улына Бадрановҡа бик ҙур рәхмәт әйткем килә. Мин әле уны бер тапҡыр ғына башта күреп ҡалдым, аҙағында мин күрә алманым, осрашырға теләк бар ине. Әммә ләкин ул һәр ваҡыт алғыһыҙлыҡта, һәр ваҡыт ул егеттәр янында, һәр ваҡыт юлда булды. Был нимә тураһында һөйләй? Сөнки беҙҙең яугирҙәребеҙ менән беҙҙең етәкселәрҙең элемтәһе тығыҙ. Был мин үҙ һүҙҙәрем менән, үҙ күҙҙәрем менән күргәс, мин уға инандым һәм был мине шуғатлым шатландыра. Шундай ярҙам беҙҙең егеттәргә кәрәк. Һәм мин тағы нимәне әйткем килә. Еүеш окоптарҙа үҙҙәренең иңдәренә ауыр йөк һалған беҙҙең яугирҙәребеҙ, шулар батырҙар беҙҙең. Шулар беҙҙең өсөн миҫал булып торған. Улар беҙҙең өсөн өлгө булған батырҙар. Мин аларҙың алдында баш эйәм, ысын-ысынында. Һәм нимә тип әйткем килә, аҙаҡҡы ҡоролтайҙың ултырышында Ради Фәрит әйтте, ошо егеттәр беҙҙең батырҙар, ошо егеттәрҙең алдында беҙ баш эйергә тейешбеҙ, ошо егеттәрҙе алдында беҙ
һәлак булган, ватаныбыз өчен һәлак булган егетләр өчен без аяк ура торып 1 минутлык тынлык нимәшәргә тиешбез, игълан итәргә тиешбез. Уңайлы мәлдән гызыгынан файдаланып, халыкты болгаган кешеләр түгел. Бuna ошында алгы һәдәктә безнең илебез өчен янән фида кылган егетләр, менә шулар батырдар. Мин уларны ысын батырдар үлге һөйтеп куям. Расул агай, ошо махсус хәрби операция биләмәһенә килгәндә, концертлар куйганда нинди максаттар үзең алдыңа куйдыгыз һәм шул максаттарга ирешә алдыгызмы? Әлбәттә, максаттарга ирешү иң беренче битендә егетләрне күрү минең өчен максат ине. Егетләрнең эргәһенә бару, уларны үз күзләрем белән күреп, ниндәйдер йөрәктән бер йылыһын, Башкортстанның бер теге русай теләвен частица диләр бит инде. Менә йөрәктән бер нәйен уларга йылылык калдырып китү минең өчен ул бик мөһим. Чөнки менә һәрбер концерттан улар килеп рәхмәт әйтәләр. Менә бу беренче тапкыр. Менә сынап та беренче менә шулай йөрү ул бит инде менә әле бүгенге көндә ул беренче тапкыр шулай булды. Һәм мин үләм киләсәктә дә безнең зур шәхесләрбез шундай миссия менән килердер дип. Бұл нимәһе менән кәрәк, бұл максат теге яуда күңелдәре шундай моңга, йырга һугаган, тугандарын һагынган, туган җирләрен һагынган, якындарын һагынган, мораль яктан бит ул бик авыр. Һагынган егетләргә үзеңдән йөрәк йылыһын калдырып китү ул менә шул максат. Мондай очрашу бер нимә менән дә сагыштырып булмай. Тулы залдар менән дә сагыштырып булмай. Әлбәттә, уның үзенең ниләре бар, нескәлектәре бар. Зур залда әлбәттә ул кирәк. Халык менән очрашу, халыкка үзеңдән иҗадыңды күрәтү. Бында бу бөтенләй икенче. Шуңа күрә мин максатыма ирештем дип уйлыйм. Һәм әлбәттә, май аенда күбрәк көндәр алып, әле йөреп үтелмәгән кайһы бер нөктәләрдә тагын да йөреп үтергә дигән ниятем бар. Кайда гына булманыгыз, нинди генә шартларда булманыгыз, әрегедә шартлап торганда концерт бирдегез. Шул вакытта нисек эске хис тойгылар, куркыныз булманымы? Тирләп китмәнегезме шулай? Юк, ысынлап та, менә беренче концерт неге Башкортстан полкына барып, концертты башлап җибәргәндә, бездекеләр аткан адактан егетләр әйтте инде. Теге выход диләр бит инде русса. Шунда дahir ата башладылар, анда ер һелкенеп тора. Шунда концерт башлау әлбәттә минең өчен гадәти булмаган хәл булды. Был теге бер яктан әдрәк стресс бит инде беренче тапкыр шундай атыш барган вакытта концерт башлап җибәрү. Һәм тагын да минең иң теге шундай теге нимә дип әйтәм, стресс булган вакыт шокотерапия диләр бит инде. Ул теге безнең хан кушаматлы комбаттың батальонына барган жердә, онда якын гына бит инде алгыһыдык, эргәлегенә 3-4 километр. Шунда теге юлдан басу аша төшкәндә батып утырганда, әлбәттә куркыныч булды. Эргәлегенә бит инде нәйдер дошмандар эргәлә, улар теге бер минутында әрәм итмәенчә атып та ибәргә мөмкиндәрне. Шул вакытта минең өчен шулай куркыныч ней булды. Теге әдрәк состояние дип әйтәм инде, ней хәл сыкканда ла баттык бит инде. Шунда әлбәттә куркынычрак булды. Мин бөтә командага, бөтәһенә бик зур рәхмәт әйткем килә. Бик матур, тарихта калырлык вакыйга булды бу. Шулай итеп эшләгән эшләрегез өчен үзегезгә зур рәхмәт. Кайда гына йөрмәгә дә именһә булыгыз. Шу бүгенге кебек инде нинди генә шартлауда булмаган, шулай итеп адактан имен һау гына искә алып көлеп хәтерләп утырган. Ярар, рәхмәт. Май аенда Алла бирһә тагын сәфәрдә кагатлаясакбыз. Тулыһынча бөтә җирләрдә йөрмәгән җирләрдә йөреп, Алла бирһә үзебезнең якташлар белән тагын да очрашуды дәвам иттербез. Мен якташларга, яугирләргә, безнең батырларыбызга исәнлек, именлек, һаулык, еңү менән кайтсындар.
Hun kanatım hin batır yeget kürke hay hinen menen yavda yengene batır yeget hin kürke mengen adım hun kanatım hin batır yeget kürke hay hinen menen yavda yengene batır yeget hin kürke Привет, Паша Доста!